Kita menuju spot punai guys. Hari ini kita mau berburu punai lagi guys. Di sana guys banyak pohon anggrungnya guys. Aduh, ada rotan guys. Ya guys, pohon rotan nih guys, peduli. Pohon anggrung banyak guys. Tempat sanggongan guys. Ngopi dulu. Nyanggong punai guys. Nampak bro? Tembak bro? Hah? Tembak? Hah? Tembak? Anda nampak satu tuh. Paling ujung ah. Terbang dua. Enggak, aku itu suruh ini bawa. Dia di mana? Lurusan nih. Oh, lurusan ke paret. Oh, aku ya tuh. Hah? Udah? Udah. Aku kengkeng ya. Udah? Yang di puncak ada bro.